Биһи класс бит, бэхис класстан төрөппүттер битин кытта сүбелэхэн традиция диэхэ сөп, социальный реабилитационный центрга кэлэммит подарок туттарабыт. Кыргыттарым кэленнер мастер-класс көрдөрөн, кыргый концертдах, очоой бахпауга барытан, но хас бидилеригер подарок туттарбыт. Оннур, 6 класска төрөппүттерим кэленнер сертификат үстүхинче туттарбыттара, 7 класска 5 тыгынча, 6 класска 10 тыгынча, онна быйыл бу 9 класска кэлэммит, эми бу саңа жылыннина бэбит кыргый семей бэлэхпитин 10 тыгынчаны мәңа шопинтан туттардыбыт. Түгенинен туханамын төрөппүттер бер мактанабын, бу төрөппүт класс лаячытыгар көмөтөн хаалыхан, подарок комуйоккон, бир де төрөппүтүм туора турбакка, каз биди төрөппүтүм элбак оголок, оларын туора турбакка, бу бэлэх оңорон реабилитационный центрга бэбит кыргый семей бэлэхпитин туттардыбыт. Онна этиемете келен хер саркылаах саңа жылынан тиитикистинник баргытын ағыртелебин. Онна қас видеого жетигер ылын бары бөрдүннер, күттүннер, комойор кургутар дени билбетиннер, саңа сыл ағалын жоллоох болум, жонноох болум, дорубай болум. Онна қаханда комойор дени билимен, эйлэх болуқайын саңа сылынан, саңа жылынан.